Y es no, recortabas clave para ver a. Ahí está quejando una pero estaba pagando para. Oh, das man mir viste. Y para que usted þá gemur ekki miklu verk og þú ert sífellt að afsaka það að þú komst ekki einhverju verk sem þú ætlaði að koma í verk og ég er að flóa einhverju eða ég er, þú veist, það er alls konar afsakanir og þú ert að afsaka þetta fyrir sjálfa þeirra því að þú ætlaði að gera eitthvað í dag sem þú gerðir ekki og þú verður að vaka og svona þannig að samfara sjálfa það þá verður hann samfara allt aður og afsökununa sem er bara fyrirsláttur og það þannig hjá mér líka veist, þegar ég farið að afsaka að ég sé ekki orðin málararmeistari eða orðin það var, ég vissi aldrei ákveðið að verða málararmeistari ég var að fara í iðnfræði og mér langaði ekki að lenda í því að Samúel Lalli þar sem hann tók þetta kvöldskóla og var aldrei með einu skil sem hann hitti Birni var þegar hann las fyrir hann á kvöldin og skutlaði hann í skólanum í leikskólanum á móðana og enda líka þegar hann var orðin meistari þá var sambandið og ja, hann og Hildu búið og maður þarf að rækta sambönd það rosalega mikið að fólki gleymi því og enda líka bara rosalega erfitt þegar þú þarft að mæta þessum kröfum sem setjum á svona ungjón borga hvað þú ert að leigja þér og þú ert að borga dagmömmunni þú ert að vinna hans mikið til þess að geta borgað þetta og þess voru við sér sumir eins og Kjær og Lára sem bara lifa á ríkinu og hafa ekki gefið af sér eða gefið lagt sitt að mörgum til þjóðfélagsins í meira en áratug og hann alltaf hringi í mann og kroppa sig á því að vera búin að eða 600 skall yfir mánuðinn og það er þó 10 dagar eftir og hann á ekki krónu og hann samt búin að eiga 600 skall og ég bara svona, mér langar ekki að hafa svona fólk í kringum það gerir mig bara setjum mín viðmið að það sé bara í lagi hann bara, þú veist, þegar þú sáfna fólk í kringu því sem er langt frá sínu besta þá finnst ég alltaf að ég verið langt frá sínu besta líka og allir bróður minni búin að vera langt frá sínu besta svolítið lengi eða vísu er að múna að vera mjög duglegur núna við döfðu síðan var það drú en ég svo mótallið því að það fara að kenna vímöfnunum þetta það bara þegar fólk vera að misnota vímöfni og vera það eru dagur að vera að stjórnast út frá vímöfninu þannig að þú getur ekki farið eða gert neitt nema vímöfnið sé með í hör eða þú eða það snýst allt um það hvernig get ég að fengið mér í nefi eða hvernig get ég að fengið mér að sveikja eða hvað ef það ekki já, eitthvað svona þá ertu að lítara alveg þetta ég þekki það bara sjálfur að því ég reykti upp á dag í alveg mörg ár ég hætti þegar að Sigurður hún var ólétt af Sigurði og við vorum að kaupa okkur íbúð og fluttum út á Sigurði eins og þegar fór ég að fá mig svona aftur bara svona casually og en hætti svo aftur í eða 2007 eftir hrunið og kom fórum til Spánar og ná eða
2008. Já, veit, það var 2008, það var haust 2008, þá hætti ég aftur. Já, nei, já, þá fór ég svona, jú, þá var ég búin að vera hættur í svona tíma þegar ég hafði verið að fá mér. Svo fór ég að fá mér aftur þegar ég vorum að vinna í vonum og þau komum einhvern stundum jónulegðinni heim og ég hef aldrei látið þetta stjórna mér. Ég segi, börnum mín hafa alltaf haft forgang hjá mér. Ég myndi aldrei ef að barnið mitt vera að líða skort á einhverju dagar. Bara að kaupa mér um hérna. Ég hef kjærið og gert mér gott og byrjað mig lána því að hann hafði ekki pening fyrir ammarinu og dóttur sinni. Særi mig. Að sjá börnum hans kæra líða skortinu því hann pabbi fólbræðar eitir um dyrunum. Og kókaði henni í móhús eða. Það ekki fallegt. Og ég að segja þetta af því ég elski ykkur. Og ég vil ekki að þið gera þetta áfram. Og ég að segja þetta þig allir minn að því ég veit að þú getur gert miklu betur. Og þú, pappi, hefur tekið að þið eru ábyrðin að bara, þú veist, já. Þú hefur aldrei þurft að svara til ábyrðar, bara rosalega. En pappi hefur tekið hana og það var ekki rétt í hana að gera það. Við viljum hafa ábyrgð til að halda okkur, við vita að við höfum skipt máli í dag.